Kardom donatum isi ning du ka biota ilitum akhai lo kang dadam kedam ke wang kasik sak the pik nili kedam tang name video hini ke thom upload alo lapuson akisung kachetong kedam ke wang khai lo pen hem kachewang punon ma kang dadam kedam punon lapuson ke photo pik lo lasi patumi he jong pusita me babuso teron puinot samilang so sorpu alangli bang hem chewang bomahod ajo by kreni si lapuson kisung chetong nang lo pine train along pen club het lasi alangli kisung tektik lo alangli phan kerap kachohang alangli tum sabir apansi chingkilo la pen sabir ta me la bangso alamarjan selam pielo lasi nili tame labangso alamarjan endunsi nangli tum handa nang paklang pola pen nangli tum ta labangso alamarjan bang nangli tum un answer not athima ilitum karbia khaitum lapuson akisung chetong nang piklo lasi labangso alamarjan ilitum karbeng long kethiki dingatum lapen cm lapen mp ang tondo antum kacherabun thekjiban aphan labangso alamarjan bang nanglitum share ekwek tangte nanglitum arjuik tha ko ppc alangli ko sonson si keprum karbeng long ri soijang tum amit hang kireng nang ji aphan karbeng long pen ang tam nang chongdat ko lapen pinang ana tum ki mesen me pensi chuklem long lo chodam long lo lapen ke tangka heta chikomai long lo same pinang am ari soijang tum bangke ako pai kilang nu mane tumon kilang nu ki phopena jok kiti ki jang ka to piklo lapen ke accident a kes ki phota to piklo lasana taxi towejo baji kringi la chitti ma porlong mongol peron po bangfu alangli bangke samilang su lapen ke arong menong ke langtu king tierong lapen asar piamen labangke nilidak dolo homrato bipi lapen asar bramen ke babu soteron la babu soteron pen homrato bipi asuk polo mongol teron bangke alangli hyderabad pen karbeng long ahem chiwang bom punohut alangli train kiprapik apor ho train ang hablong si kami sipu amat ajo jiro lo mati amasi kami kiamat club hit amasi jokhom pikalo nale dum la screen lo theklong ji a photo alangli jokhom piklo achi thei jeng velo mane thi thei ponchol lasi alangli fan kirat kilong je fan make niri fan sonjoy teron alangli ko telo alangli si messenger ne khana contact lo ni fan nang contact si nili fan kera ma chang lo stame nili amang kera ne thedelo la si alang na chuni rilo nang na hok na chat na bidi pe ta kera na han tha pusi alang chuni rilo la si karbia no ra ta ani mi mi tu nang tu rabun tame nili lapu nili ya argena stame pi ang lo scanner bangke sonjoy terona account scanner la penke jasmet koi bangke ile tum karbiang long long ta kita kisung ki boy ahut kajatun club khai dhorom chilang pin pen chipupe pin pen ta mat kisung long kajatun club asar cm sir dr juramong hang mati ml sir aphansi labangsu a video bangke panong pilo jasmet ke nangli labangsu mongol teron akisung ki pholong cherapun bek tha pusi nilihin ban chunuri lo la penke alangli mongol teron aporial ahema sorunta chunuri par piklo nang rabon bek tha labang so accident alama ke ko bek lo alangli photo etamani li takta pon anglo lasi sar nangli cherapun bek tha tangka poisa tidun pen labang so akisu ase ke chelang ye phan non alangli ki do bomke borpeta situlo borpeta medical college hospital ki se chelang bom hada lasi se ke chelang ye phan ale tum tangka poisa ka wi ka duri pen jok su pikhanjang lo aporial tum lasi labang so mongol teron hadak se chelang pen aka prekalong ta refer nang kok ta haji athi a condition bang ke case bang critical pikan lo accident bang ke athi train ke prap pik apor jalang club khilo amati tong wak tong tin delo lasi nilihin pen ta request lo chuning rilo cm sir dr ramong han nangli cherapun bek tha la pen ke labang so video long nili au ve mi tum han mati antam karbeng long kan antana chongda tum hanta isi chuning report pik lo nangli tum nahok le dam vitamin nangli tum chiri pamitu la pen ke nonson
trend kita boy huda son ke an hab long ke ingri laban ke kata ke du long tami bang yang jibong sing cek hai tami chiri dunang ji atheli tum ke ang tam swer ase chungri party lo nami thang a life kachi kiri phan ke nami thang le responsible chen rep no lalo lasi ki ju si lo sir CM sir dr ron hang nali chira on vecta laban ke nilita information kilo hai KSSR stealing tiso mata information pilo alang lisi labang so kam ang claim tipo CM sa long tami forward tipo salang ta alam chaka pilo lasi mongol tewana porial atum kituan ahem tun kituan tum san mat hari non alitum labang su akira bang ke long back pupura ning chi thino lapen ke long back pupusi deta ning chi thilo lapen ke lason le chirap chiroi bomona labang so video non tum an share tha kadom